Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Zoonadi abale, kupembedza Mulungu kumapindulira munthu ngati munthuyo akhutitsidwa ndi zimene ali nazo. Paulo Woyera lero wandigwira mtima kwambiri. Kupembedza Mulungu kumapindulira munthu ngati munthuyo akukhutitsidwa ndi zimene ali nazo. Timva zimenezi m'mawoyamba. Mmawu a Uthenga Wabwino akutikodola kuti ngati tikukhutitsidwa ndi zimene Ambuye amatichitira, tiyambe kumamutumikira. Izi tikuziona mwa azimayi amene Ambuye anachitira zazikulu, amene amba kumatsatira ndi kumathandiza Ambuye ndi ophunzira ake. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lachisanu pa 22 Septemba chaka cha 2023. Ndi Lachisanu la Mulungu wa 24 Pachaka. Lero timachita option memorial, ndiye kuti titha kuchita kapena kusachita chaka ichi ya Morisi Mmaritiri ndi anzi zake oyera. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteyo, mutu wa 6 ndime ya 2c kulekeza 12. Munthu amapindula ndi chipembedzo akamakhutira ndi zimene ali nazo. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Faith Mawaya kuchokera ku Nsanje Parish mu Diocese ya Chikwawa. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 49. Ngodala anthu osauka mu mtima, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 8 ndime ya 1 kulekeza 3. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Watikondanso Mulungu tsiku la lero kuti timve mawu ake. Tiye titsegule mitima yathu. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Timoteyo. 1 Timoteyo 6 ndime ya chiwiri mpaka 12. Okondeka wanga, uziwaphunzitsa anthu ndi kuwalamula ntchito zimenezi. Angathe kupezeka munthu wophunzitsa zosiyana ndi zimenezi, wosavomereza mawu oona a Ambuye athu Yesu Khristu ndi chiphunzitso chogwirizana ndi moyo olemekeza Mulungu. Munthu wotere ndi wodzitukumula ndi kunyada, sadziwa kanthu, mtima wake ngodwala, wongofuna kutsutsana ndi kukangana pa mawu chabe. Zimenezi zimabweretsa kaduka, kusamvana, kusinjirirana, kuganizirana zoyipa, kupsesana mtima kosalekeza pakati pa anthu amene nzeru zawo zidawonongekeratu, ndipo sazindikiranso choona. Iwo amayesa kuti kupembedza Mulungu ndi njira yopatira chuma. Zoonadi, kupembedza Mulungu kumapindulitsa kwambiri. Malinga munthu akakhutira ndi zimene ali nazo. Sitinatenge kanthu polowa mdziko lino lapansi, ndipo sitingathenso kutenga kanthu potulukamo. Tsono ngati tili ndi chakudya ndi zovala, zimenezi zitikwanire. Koma anthu ofuna kulemera amagwa m'mayeso, amagwidwa mu msampha wa zilakolako zambiri zopusa ndi zoononga. Zilakolakozo zimamiza anthu mchitayiko choopsa. Pajatu kukonda ndalama ndi gwero la zoyipa zonse. Chifukwa cha kuyika mtima pa ndalama, anthu ena adasokera, adasiya njira ya chikhulupiriro, ndipo adazitengera zowawitsa mitima. Koma iwe, munthu wa Mulungu, uzipewe zonsezi. Uzikhala ndi mtima ofunafuna chilungamo, olemekeza Mulungu, okhulupirika, wachikondi, olimbika ndi ofatsa. Uzimenya nkhondo yabwino yakusunga chikhulupiriro, mpaka ukalandire moyo osatha. Paja Mulungu adakuyitanira zimenezi,
ndipo udavomera bwino chikhulupiriro chako pamaso pa mboni zambiri. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 8 ndi 1 kulekeza 3. Yesu adanka nayendera mizinda ndi midzi. Ponseponse anali kulalika kuuza anthu Uthenga Wabwino onena za ufumu wa Mulungu. Ophunzira ake 12 aja anali naye. Panalinso amayi ena amene Yesu adawatulutsa ziwanda ndi kuachiza nthenda zawo. Amayiwo ndi awa: Mariya otchedwa Magadalena, amene mwa iye mudatuluka mizimu yoyipa 7, Yohane mkazi wa Kuza, kapitawo wa Herode, Suzana ndiponso amayi ena ambiri amene ndi ndalama zawo ankathandiza Yesu ndi ophunzira ake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Amayi onsewo ankatsatira Yesu ndi ndalama zawo, ankamuthandiza Yesu ndi ophunzira ake. True conversion begets generosity. Titero pa Chingerezi. Titha kuyesedwa kumaganiza kuti kutsatira Ambuye ndi nkhani yomangopempha ndi kulandira. Ambuye ndadwala ndichitireni, Ambuye zakuti zandithina, Ambuye ndikuopsezedwa. Sikulakwa kundandaulira Ambuye, sikulakwa kupempha Ambuye, chifukwa iye ndi mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse. Komano most of us have turned Jesus into a dispensary of material and spiritual wants. Ambiri tansandutsa Ambuye chauta, tansandutsa Ambuye Yesu, tasandutsa mapemphero, tausandutsa mpingo, tasandutsa aneneri ngati kuti ndi nkhokwe yongotapa madalitso a Mulungu nkumamwaza. Mujamachitira ofesa mbewu, natapa, namwaza chuma, namwaza mabanja, namwaza promotion, namwaza magalimoto. Basi Ambuye wangu osanduka Mulungu wa Easter Sunday. Tamuiwala kuti is also a God of Good Friday. The point is, true conversion begets generosity. Ambiri mwa ife taiwala kuti tikalandira timenera tiperekenso. Much as God in Jesus is the creator and owner of everything, our following of him should make us generous as well. Pamene tikuntsatira nafenso tikhale anthu okoma mtima, tikhale anthu achifundo, tikhale anthu owagawira ena. Mulungu akatitsanyulira titsanyulire ena. Ife tikatapa na enanso atape pa ife. Komatu ambiri tikungofuna basi Mulungu mujamachitira mafulufute kumangoimba kadzawirawiri kadzasanasano. Ayi, kupereka molowa manja, kupereka mothokoza is the only sign of our gratitude to whatever he does to us. Kuti kudalitsa ena, kupereka molowa manja kwa zitumiki yake, kwa mpingo wake, kwa nzi zathu, kwa makolo athu, ndi njira yokhayo nthokozera Mulungu kuti ife adatichitira zazikulu. Today we meet those women who not only followed Christ but also provided for them out of their funds. Generosity is driven by their awareness of what they have received from the Lord. Pozindikira zimene adalandira kwa Ambuye, akuyamba kumangwizira Ambuyeyo pomantumikira. Before Jesus there is no classes of people. Nchimenanso tikuphunzira chimenechi. Tikabwera Paulo amatilangiza kuti pakati panupa palibe mfulu, palibe akapolo, palibe mwamuna, palibe mkazi. We are all one in Jesus Christ. Jesus treats each one of us with dignity and he empowers us. Meeting Jesus empowers us that he gives us economic independence to care for our needs and the needs of the church. Kupemphera kwenikweni kuzitithandiza kukhala anthu odzidalira. Tilipo ambiri timangonena kuti Ambuye ndithandizeni, Ambuye ndipemphere, sapita kudimba eti kuntchito salimbikira, amati akangopita kuponya jeketi, hey ife promotion ya ulendo uno yatisempha eti ndipo ino Ambuye chonde ndofuna promotion. Ayi, work hard, and when God has blessed you, give back in different forms, in different varieties. Mulungu amafuna kuti pamene tikupemphera nafenso moyo wathu akuthupa uzikwera. Komatu ambiri pamene moyo wathu akuthupa kukwera timasiya kupemphera eti. Ayi, azimayi awa ataona kuti poyamba chifukwa munthu amene
moyo wake wonse amati integral human development, moyo wake wonse zikumuyendera ndi munthu amene tsopano business yake ingambe kuyenda. So ngati munthu ukudwala, munthu uli ndi nkhawa, believe you me, business singayenda. So Ambuye sichoyambirira anachiritsa anthuwa moyo wawo wauzimu, anachiritsa zofoka zawo. Tamva ena anatulutsa mizimu 7 atapangira zimene zija anthu awa they were able, azimayi amene waja they were able kapanga ma business yawo, they were able kalimbikira ntchito zawo. Atapeza phindu anabwera nalo kwa Mulungu. Pamene tikupemphera tisamayiwale kulimbikira ntchito. Pamene tikumpempha Ambuye kuti azitidalitsa, ifenso tizipanga mbali yathu. That's the point. Having healed and drove evil spirits from them, Mary Magdalene, Joanna, wife of Cusa, Susanna and others expressed their gratitude in charity. Chosangalatsa china nchonena kuti iwowa sikuti anangomtsata Ambuye kuti basi zachitika tathokoza, anamtsata Ambuye moyo wawo wonse. They even paid the last respect to the tomb of Jesus. Sometimes we follow Jesus as part-time soldiers. Ambiri kusiyana ndi azimayi awa timatsatira Ambuye ngati anthu amene ongoti basi lero ndipita chechi andibwera ku 1 koloko ikabwera ize tipita kumpira tipanga zako. Following Jesus is everything that we have. Tintsata Ambuye ngakhale munkonono kumalotako zabwino, so tiyambe kuonera zabwino, tizikambirana nkhani zabwino kuti even intulo mwathu tizilota good dreams. Ambiri timalota zoopseza chifukwa choti timaonera zolakwika, timakambirana zolakwika, chimayindi chathu chimangojambula zinthu zimene timaona, kenaka zimatiopseza. Wachezera kuona njoka usiku usalote zolakwika. The point is, azimayi akutiphunzitsa kuti tizintsatira Ambuye in everything. That is why Paulo akutiuza kuti ndi munthu amene amapindula, amene akukhutitsidwa ndi zimene ali nazo. Sakunena kuti amene ali ndi zambiri, tiphunzire kukhutitsidwa. Moyambatu aja akutero, ndidaphunzira kukhutitsidwa ndi zimene ndili nazo. Nchifukwa ike chipembedzo changa chikubereka zipatso, akutero Paulo. Ambiri chipembedzo chathu sichimabereka zipatso. Chifukwa chofuna zambiri, we end up empty. We must start empty and end up with plenty. Remember Jesus, chifukwa ankakhutira ndi zimene ali nazo. Pamene ophunzira ake ankabisa somba zawo, that little young boy brought the fish and some loaf to Jesus. Anayamba pang'ono, they ended up ndi zinsomba zambirimbiri ndi bread wambirimbiri. Kumakhutitsidwa ndi zimene tili nazo. Sakunena kuti mukhale ndi zambiri. Mutha kumafuna zovala zina, komabe kumanena, Ambuye ine zovala zimene ndili nazo panozi, I'll be sustained for the next year. Koma ambiri timafuna chilichonse tigule, phone iliyonse tigule, fashion iliyonse ikatuluka tikhale part of the system. Kenaka timayambosowa mtendere because we want more money, we want more resources. Chipembedzo chimapindula ngati uyamba kukhutitsidwa ndi zimene ali nazo. Anthu amene amayamba kukhutitsidwa ndi zimene ali nazo, it's easy kuti ayamikire ena. Amwene inu nde zikuyenderani, inu nde mwachena. Koma munthu amene samakhutitsidwa usaone wina wavala dressing ngati lako. Chawo kungoti zawo zinza China, ife zathu nzeni. Osamuone nzako agula galimoto, kungoti usiyana kwake, yawo ndi ya Japan, yanga ndi ya UK. Why? You are not satisfied with what you have. True conversion begets generosity. Atakhululukidwa, atatembenuka mtima, atatulutsidwa ziwanda, anayamba kumtsata Ambuye ndi kumanthandiza. Inu ndine ngati tidatembenuka mtima, tiyankhe mafunso atatu awa. Mtulo timapereka, zachitukuko timapereka, funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri, tikalandira zabwino timadalitsa anzathu. Funso lachitatu, ndi chani chimene ndikuganiza kuti ndikulephera chifukwa chakunyada nkudziunjikira. True conversion begets generosity. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.